April ni 7 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan thawngchim mi a ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. E tuzang le kan zohṭi dingmi hi Laitlang ah inn a kangmi kong kha kan zoh te hna lai. Cun Chin miphun cimit tim thahnawnnak kongah Min Aung Hlaing Indonesia nih tazacuai dingin an cohlan cang timi kha thawngpang kan theih. Indonesia nih Min Aung Hlaing sac ralhrang Boise Ṭhing atu ah president amah te aa pemi tazacuai dingin an cohlan cang timi thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun kan zoh ṭhan te dingmi cu President Min Aung Hlaing nih Doctor Vung Suan Thang cu Chinram cozah ah pehzul dingin a thim timi thawngpang kan theih. Kanmah Chinmi lila Chinram cozah pehzul dingin Min Aung Hlaing nih a thluak a hman in a thim timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei ka van zoh te hna lai. Cun Malaysia kal ai thawmi Kawlram mipi tam tuk an tlaih ṭhan hna timi thawngpang chia kan theih i an tlaihmi hna kong he pehtlai ah tanglei kan van zoh te hna lai. Cun kum tling lo ngakchia a tlaihhrem hnu ah a thattu pa biaceih zung nih thidan an pek timi thawngpang kan theih. Kawlram chungah kum tling lo ngakchia tlaihhremtu NUG nih thidan an pek timi thawngpang kan theih i thil sining kan zoh te hna lai. Cun Bakopin peng kahdohnak ah ralbawi pakhat tel in ralhrang thimi an tam. Zeizat sat dah ralhrang an thi i cu kahdohnak ah hriamnam zeizat hrawng dah an lak timi zong kha tanglei ah kan zohṭi te hna lai i langhter khawh kan i zuam te lai. Alright, ka chim tawn bantukin subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun kan YouTube subscribe tuahnak in thazaang kan pek ve ding kan sawm hna. Biahmaiṭhi phun in kan va zoh hmasa dingmi cu Laitlang hmunlipi khua innkang kong kha si lai. Thantlang peng Valamtlang a simi hmunlipi ah inn pahnih a kang. Cu inn kanghnak ah cu inn kangmi pahnih ahcun pakhat cu a cim dih. Hmit man a si lo, a kang dan a fah tuk caah. Pakhat cu mipi nih an chem manh caah fak tuk in a kang lo timi thawngpang kan theih. Cu inn pakhat an hmit kho ti lomi cu an hmit kho ti lomi inn cu an thilri zeihmanh an la kho lo timi tiang kha thawngpang kan theih. Le tutan an inn a kangmi hmunlipi innchungkhar hna le khuapi The Chinland Information nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna timi kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Cu kong he pehtlai in van pehchap ka duhmi cu atu lio ah Laitlang lei siseh khoika hmun paoh ah thli tete a hrang. Cun nikhua te nikhua pawl a van ṭha lo caah nan umnak hmun cio in nan inn le nan lo zohkhan zia thiam u law thli a hran thli a hrang pa zong nan a si. Cu lawng si loin nikhua tete a van chiah pah tikah ṭih a nung ngai. Na inn le nan lo a kang lonak ding caah cawka lei mei nan tonak siseh, inn tang ah mei nan komi tete siseh, ṭha tein nan kal ding si ahcun hmit ta u law ti hna tawi ta te u timi zong kha van ca chin hna ka duhmi a si. Nanmah himnak ding ca le nanmah ca a ṭha dingmi thil ka van chimmi si timi zong kha van langhter chih ka duhmi a si. A si ahcun a dang ka lut ṭhan hna lai. Miphun cimit tim thahnawnnak kongah Mi Aung Hlaing taza an cuaimi Indonesia nih a cohlan timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai i ka le amah thawngzam hna nih an langhter ning in khan a rian ka van i rel piak hna lai i keimah nih comment tete ka van tuah ṭhan te lai. Indonesia ah hramhram in Myanmar ram nawlngeihnak a latu sac ralkap bawi Min Aung Hlaing cu Rohingya miphun cimit timh thahnawnnak kongah taza an cuai i Indonesia nawlngeitu pawl nih upadi thar an ngeihmi ning in an cohlan kong theih a si. Nihin April ni ruk ah Min Aung Hlaing cu Rohingya miphun cimit timh thahnawnnak kong he pehtlai in Rohingya pakhat le Indonesia ram minthang a simi hna minung pahra tiin an dihlak fonh minung 11 nih Indonesia ram i sualphawtnak upadi thar an ngeimi ning in taza an cuaimi cu Indonesia nawlngeitu pawl nih an cohlan hi a si. Sac ralkap nih thahnawnnak an tuahmi Rohingya miphun cimit timh thahnawnnak chungin a luatmi Yasmin Ullah nih cun Indonesia ram i sualphawtnak upadi thar tangah universal universal Jurisdiction in case kan sermi cu a voikhatnak bik cohlan a si cang. Hihi a dikmi covo a um i ṭuanvo lak a um khawhnak hna caah tiin Rohingya miphun hna kan khualam thluan tuanbia thar pakhat zong a si. Rohingya miphun cimit tim thahnawnnak a tuahtu le a dang pawl cung zongah a bu in thahnawnnak a tuah cuahmahtu hi zei bantuk dantatnak hmanh pek loin President inn chungah dai tein ṭhutnak nawl kan pek kho lo tiah an chim. Indonesia ram i biaceih zung bawizi hlun a simi Marzuki Darusman zong nih atu bantukin taza an cuainak caah cun minsen a thut ve i Min Aung Hlaing cu bia an ceih khawhnak hnga hlathlainak tuah hram thawk colh ding in Indonesian ram nawlngeitu pawl a forhfial hna. Myanmar ram ah sualnak a tuahmi nih luatnak an hmuh khawhmi pawl hi donghter dingah Indonesia nih biatak tein cawlcanghnak ding rian an ngei, tiah Indonesia ram i biaceih bawizi hlun a simi Marzuki Darusman nih cun a chim ve. Hin case a tawlreltu ding Themis Indonesia in biaceih bawi Ferim Sari zong nih Indonesia upadi thar ah hin miphun cimit tim thahnawnnak bantukin sualnak an tuahmi kong he pehtlai in khoika hmunhma i sualnak an tuah ah siseh, mi zei nih an tuah ah siseh dantat khawhnak nawl a um. Sualnak a tuahtu le a tuartu hi Indonesia rammi an si le si lo a biapi lo. A fekmi tette pawl kan ngei ko. Min Aung Hlaing Rohingya pa pawl, nu pawl thahnawnnak kong tlaihhrem hna ding le an umnak inn lo hrawhpiak hna ding in nawl a petu hna a si tiah a chim ve. Myanmar Accountability Project MAP i director a simi Chris Janis zong nih Myanmar ram hi mi hlen in tangka kawlnak hmun, rithaisii serchuahnak hmun le minung cawzuarnak hmun laifang center a si cang. Cu pinah dotla lo thimnak le buaibainak zong a fak chin lengmang lai. Cucaah lamthar in phundang deuh in nai i rianṭuan caan a si cang tiah a chim. Cu bantuk ṭhiam in sac ralkap bawizi Min Aung Hlaing le Saw Win tel in Myanmar sac ralkap bawizi 23 cu Rohingya miphun cimit tim thahnawnnak kongah Argentina biaceihzung nih tlaih hna dingin nawl an chuah kong Burma Rohingya Organization Organization uk Brock nih a liamcia kum 2025 February ni 14 ah khan an rak thanh. Le ka zawn he ka van rel cang bantukin atutan Min Aung Hlaing taza cuai ding kong he pehtlai in a hlawhtling te lai ma tling te lo timi cu keimah The Chinland Information nih ka thei lo. A cang rih lomi thil cu a si. Cu ve bantukin atutan Min Aung Hlaing taza cuai ding an timi kong he pehtlai in an tuah hmasa dingmi cu Min Aung Hlaing le a ralkap pawl an cawlcang ning kha si lai. Kawlram ah zeitin dah an cawlcang, mipi cungah zei thil ṭhalo dah an tuah, thahnawnnak an tuah taktak maw, tlaihhremnak tete an tuah maw, tette ṭha te an ngei hmasa hau. Kha vialte kha hlathlainak an tuah lai i ṭha tein evidence an ngeih ahcun Min Aung Hlaing ca hin lam a pit kho ve mi a si. Lai tutan thil hi zoh sawsawh ding cu a si lo i thei sawsawh awk cu a ṭha lo. Indonesia nih timhtuahnak ngeih ning le Indonesia lei i ṭuanvo ngeitu hna nih timhtuahnak an ngeih ning le biachim ning zoh tikah serious or biatak ngai in kalpi dawh cu an si ko timi kha tuzan lei ah The Chinland Information nih mipi sinah langhter le chim ka van duhmi a si. A cang tete a cang taktak te lai maw? Tak cang taza an cuai taktak te lai maw? Te lai lo tim cu ahohmanh nih kan thei lo. Asinain an ni le caan tu zoh hna an ni le caan le thla tu zoh hna selaw hak hna selaw hin ko hei pehtlai in thawngpang thar kan theimi um sile mipi sin tu ah update tuah khawh tu kan van i zuam lai. Le Myo Aung Hlaing hi a zir tuk ve i atu ahcun ralhrang ralbawi si ti loin president amah tein or Kawlrampi ah a lu bik ah amah tein an van i chiah. Le hin kong hei pehtlai in thil a tuah kho tuk ve caah a phe te lai maw zeitindah cawlcang te lai timi cu ahohmanh nih theih a si rih lo. I tahchunhnak ah Indonesia lei hna nih a thli tein Kawlram ah spy an thlah i Min Aung Hlaing le a ralkap pawl cawlcang ning le thil sining pawl hlathlainak an tuahter hna i evidence tette ṭha tein proof an ngeih khawh ahcun hin bantuk tazacuai an timi a hlawhtling te lai. Asinain tette ṭha tein an ngei lo i evidence pawl langhter ding pakhat hmanh an ngei lo ahcun atutan timhtuahnak na ngeihmi hi an hlawhtling ti lai lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. An inn le caan tu hngak hna usih law thawngpang thar le news thar a um sile mipi sinah update tuah khotu ka vun i zuam ṭhan te lai timi kha vun chim chih ka duhmi a si. A dang ka lut hna lai. President Min Aung Hlaing nih Dr. Vung Suan Thang cu Chinram cozah ah pehzulh in CM a thim CM ah a thim timi thawngpang kan theih i Vung Vung Suan Thang cu kanmah Chinmi lila a si i kanmah Chinmi ralhrang lei a ṭangmi a si. Lai sining ka van zoh tu hna lai i thil sining a tanglei kan zoh hnu ah keimah nih comment ka van tuah ṭhan te lai. A hlan ah sac ralkap nih Chinram ah Chief Minister an ṭuantermi Dr. Vung Suan Thang cu atu i a kai thar a kai tharmi Chinram cozah ah hin President Min Aung Hlaing nih CM rian pehzulh in a ṭuanter tiah theih a si. April ni April ni ruk ni ah khan Chinram Hakha khuapi ah sac ralkap a voi thumnak Chinram Hluttaw a voi khatnak tonbiaruan ah an an i thumnak ah an tuahmi ah President Min Aung Hlaing nih Dr. Vung Suan Thang cu a min a chuahpi i Hluttaw palai pawl cehmai hau loin an fehter colh tiah theih a si. Lieutenant Colonel hlun Dr. Vung Suan Thang cu a liamcia kum 2022 August thla ah khan sac ralkap nih Chinram CM caah an thim i sac ralkap he i bawm in rian a ṭuanmi a si. Atu i dothla lo thimnak an tuah dih hnu in sac ralkap president nih pehzulh in CM a ṭuanter ṭhan timi kha thawngpang theih a si. Le a tang ah van peh chap rihmi sac ralkap hruaitu lu bik nih Dr. Vung Suan Thang cu pehzulh in CM ṭuan ding le Chinram cozah phuh cu ministry pasarih in ser ding in an fehter caah Hluttaw palai pawl i ceihmai ceihmai hau loin Chinram Hluttaw chairman Pu Kawl Lian Thang nih a fehter colh tiah theih a si. Sac sac ralkap hruaimi Chinram cozah cu Ministry of Security and Border Affair, Project Ministry of Project, Economic and Finance, Finance Ministry of Social Affairs, Ministry of Electricity, Energy, Industry and Transport, Ministry of Agriculture, Livestock and Irrigation, Ministry of Natural Resource and Environmental Conservation le Ministry of Municipal Development tiin Ministry 7 Ministry Ministry 7 ser an an timh tiah theih a si. Chinland Council chungtel CDF Hakha nih Dr. Vung Suan Thang tel in sac ralkap he i bawm in mipi tangka a ei hmurmi pawl cu a luancia January ni 15 ah khan blacklist ah an chia hna. Chinram CM le a kuttang rianṭuan pawl cu pumpak ngeihmi company pawl he i bawm i a herhmi catlap le hmanthlak lemsiam in kum nga chungah mipi tangka khe nuai 83688 leng an fir tiah Chinland Defense Force Hakha nih cazin he an langhter chih. Laika zawn ah zeidah a dang ka ca um ko salam me ong hlan ni ka cu CM ah a hei thim cang hna. Kan Chinmi chungah Kalay lawlaw sa Hakha le BP mi cu atu e an thim tharmi Dr. Vuan Sun Thang le Kawl Lian Thang he an hei si ko le blacklist ah chia cangmi an si. Blacklist ah chia cangmi blacklist sullam cu like sual sualnak pakhat a ngei cangmi or tahchun ah tlaih ding maw or tha ding minung or zeiti poah ah minung khi palnak a ngeimi hmunhma blacklist sullam cu palnak a ngei cangmi minung or case pakhat kha a ngeimi bantuk in khi zoh khawh si Lai holh in cun Lai holh in cun van ka van tlinter kho ve lo rak ka theithiam u law. Lai ka ka zong zeidah van langhter ti ka duh ahcun Hakha CDF zong nih blacklist an chia cang hna i zeitik ah dah an cel le meithal kuan ai tong te lai i zeiti ah zeitik ah dah an tlaih khawh te hna lai timi belte cu theih a si lo. Le Hakha CDF hin ka sei chia ngai ve hna hi bantuk lei ah an tlaih kho hna lo hmanh ah tha te an tha te hna lai tin ka ruah i Atu lio kan dirhmun ah kan Chinram chungah Lai tahchun ah CM maw, Lai President maw, tahchunnak ah zei bantuk le rian hruaitu lei i sac ralhrang he ṭangṭi in a ṭuanmi pawl le zung a kaimi pawl he nan him la an him la lo. Mipi hna chuah hna hlah u, hna chuah ding pakhat hmanh um lo. A dik lomi thil tuahmi an si. A dik lomi thil an tuah lawng si loin kan Chin mipi a kan zuar, kan holh kan ca Kawl sin ah an zuar, kan biaknak vialte a kan zuar piak i a kan hrawh piak. Cucaah hi bantuk atu bantuk tein a cawlcang zumami le amah hlawknak ding caah le an chungkhar hlawknak ding caah sac ralhrang he i pehtlaih in rian a ṭuanmi vialte hi an i le caan phak tikah cun meithal kuan le an cel ai tong lo sile thongthlaknak cincik he an kut ai tong te lai. Nan lungre thei hlah u. Cu ve bantukin Hakha hrawnghrang ah kha bantuk rianṭuanmi Tidim hrawnghrang ah ralhrang he pehtlaimi Chin hruaitu pawl le zung a kaimi pawl nan caan a rau te la lo. Pakhat hnu pakhat in nan caan a phak te ko lai tim zong kha tuzang lei ah van chim chih ka duhmi a si. A dang ka van zoh ṭhan hna lai. Malaysia kal ai thawmi Myanmar rammi 30 leng tlaih an tong timi thawngpang kan chiah. Thawngpang chia kan theih. Thil sining tanglei kan zoh tu hna lai. Thailand le Kawlram ramri Kanchanaburi pengkomh chung i a ummi umnak inn pakhat ah a thupmi Myanmar rammi 35 le anmah a cohlantu Thailand rammi pakhat cu Thailand palek nih an tlaih hna kong Bangkok Post nih an langhter. April nili ah khan Kanchanaburi khuami Pope Prasang chung i a ummi umnak inn pakhat ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi pawl nih thup tiin report a um ruangah Thailand palek, Thailand palek nih an lu hna i an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna cu Myanmar rammi pa 27 le nu pariat tiin an dihlak phone minung 35 hna hi an si i Malaysia kal ai thawmi an si. Cu pinah anmah a cohlantu Thailand rammi kum 42 pa pakhat zong an tlaih chih ve i phungning tein dantatnak pek hna dingah ṭuanvo ngeitu palek nih an hren ko hna tiah Bangkok Post nih cun a langhter chih. Leka zawn hi minung lei kam tuak in a pawi taktak. Kan ram ṭhat lo ruangah kan Kawlram ṭhat lo ruangah ramdang lei ah i hlawhfa ding le rianṭuan ding a kalmi cheukhat an tlaih ṭhan hna. An tlaihmi kha cu ai dang. An tlaih hna hnuah cheukhat cu an kuat ṭhan hna i Min Aung Hlaing sac ralhrang ralkap nih airport in an ra dawn hna i ralkap an ṭuanter hna. Le ka zeidah van langhter ka duh ti ahcun atu lio ah kan Chinram a buai. Kan Chinram dirhmun an thei ko. Le cheukhat cu ramdang lei ah nan zaam hna. Nan zaam hna tikah ralkap ṭuan duh lo i dothlennak ah i tel duh lo in nan zaam hna tikah lampi ah Bangkok ah maw siseh, hmundang ka dang ah Malaysia zong ah tlaihkhih nan tong i cheukhat cu Kawlram ah na kuat ṭhan hna. Na kuat ṭhan hna tikah Min Aung Hlaing nih hramhram in a ralkap an ṭuanter hna i ralkap nan lut. Le hi bantuk tlaihkhihnak tete a tam ko i cun Hung Pau nih nanmah bantuk in khin midang bantuk an tlaihmi hna bantuk in kei zong ka ram ca rian ṭuan hau lo in a dang nih ṭuan ko hna seh, ramdang kal ning ti cio hna selaw kan ralkap atu dothlennak a tuahmi vialte khi hriamchia dih hna selaw a ceih ding cu Chin mipi lila kha kan si. Le a si kho ahhin cu atu lio ah tlaihkhihnak zong a tam caah a si kho ahhin cun Chinram caah le Chin mipi caah hriamtlai ve in or hriamtlai thing si loin kan tuah khomi cio in kan kan Chinram caah dothlennak ah i tel cio ding in mipi zong mino zong sawm kan duh hna. Mino kan tuarnak nan tuarnak kan theihpiak hna, nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Asinain a biapi tukmi thil tampi um ve ko. Nain nan nunnak caah nan ruat dih i ramdang le nan kal nan kal tikah tlaihkhih nan tong i an khirh an khirh ṭhan hna tikah sac ralhrang kut ah ralkap nan ṭuanmi kha thawngpang kan theih tiah kan ngaihchiat hringhran. Zei si poah a tangmi Chin mipi Chinram chung a tangmi le Rangkun te pawl maw lai Kawlrawn chaw ummi pawl kan kan unau hna zong rak kir ung law ram caah rianṭuan ṭi hna usih law dothlennak i tel hna usih timi kha sawmchi kan duhmi hna a si. A dang ka lut hna lai. Kum tling lo ngakchia nu a tlaihhrem hnu ah a thattu pa NUG biaceih zung nih thidan an pek timi thawngpang kan theih. Le thil sining a tanglei kan van zoh phot hna lai i Mewe ramṭhen Shaw khuapi ah kum 18 a tling lomi ngakchia nute a tlaihhrem hnu ah a that i a ruak a sawksamtu pa pakhat cu NUG cozah biaceih zung nih thidan an pek kong tualchung mi nih fehter in an chim. A luancia a luancia thla nga leng i a cangmi a si i case a siampiak an siampiak hnu nihin April ni ruk ah atu bantuk i biaceihnak an tuah hi a si. Lainawngtu pa hi Min Min Shaw kum 21 a si i NUG biaceihzung nih misual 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 upadi 302 ning in thidan an pek tiah theih a si. Atu i thidan pek pek biakhiahnak hi Saw khua khuapi tel in Yaw hmunram chung um Kangkaw, Tilin, Shaw le Yawtu le Caw ah a voikhatnak bik biaceih zung biakhiahnak a si. Mimi Shaw chung le hi ṭuanvo ngeitu nih ton dingin thawng an thanh hna nain an va tong an va tong duh lo tiin kan theih. Thidan an pekmi Mimi Shaw nih hin a tlaihhrem an tlaihhrem hnu a tlaihhrem hnu ah a thah i a ruak a sawmsah kong amah tein a sual ai phuang tiah Shaw peng i a ummi pakhat nih People Springs ah a chim. A liamcia kum October 21 ah khan Sawh khuapi Thiri Yadana sang ah khuasami kum 13 ngakchia nute pakhat cu a chungle he naihniam ngai in a ummi Mimi Shaw nih a tlaupi i ni li chung an pehtlai kho ti lo. Cu hnu ah October 25 ah khan Saw khuapi sizungpi i rianṭuantu pawl an umnak hmun kulh chungah a ruak in an char. Ngakchia nute tlaihhrem i a thattu pa Min Shaw Shaw cu Saw peng mizapi kilvengtu phu Phala Pha nih an tlaih hnu ah NUG cozah biaceih zung ah misual upadi 376, 302 le 201 ning in bia an ceih i chekhlatnak an tuah dih hnu ah atu bantuk in thidan an pek hi a si timi thawngpang kan theih. Zeiruang dah hi bantuk thawng hi mipi sinah kan thanh hna ti ahcun atu lio Mizoram ah zamin an siah, Malaysia siah, hmun dang ka dang cu Kawlram ah Chinram ah tlaihhremnak le tlaihhrem nawi thahnawnnak tete thil tampi thawngpang nan thei tawn. Le hi vialte hi a can ve lonak ding ca le nan fanu nan fapa cungah hi bantuk thil ṭhalo hi a tlun ve lonak ding ca le i chirnak thawngpang hi a um lonak ding caah mipi fimkhur hna usih law daithlang in kan fanu kan fapa thlah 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 thlor in thlah loin zoh sawsawh hna hlah usih. A herhnak ahcun kan fanu kan fapa hi strict deuh zong in zohkhenh hna usih, cawnpiak hna usih timi zong kha chim ka van duhmi a si. Atu chan vawleipi vawleipi kaldan in ti ko selaw nu a hlei nu pawl khalh min si. It's my life ti an hmang. Ka nunnak si. Nu le pa nih uk kho ti lomi ngakchia an tor tu lio ah. Le he nu le pa santlai lo pakhat zong si. Kan fale hmailei ah zeidah an tawn ti la an cang ti la timi zei ka ti la kan thei lo. Pathian kut ah cun nunnak cu kan hlan ko ee. Asinain Pathian nih hi nu le pa hin fale zohkhenhtu dingah rian pekmi nan si. Nu le pa hi fale zohkhenh dingah rian pekmi nan si. Zeipoah Pathian kan rin dih. Le Pathian nih a kan pekmi si, a kan pekmi kan fanu kan fapa cu kanmah nih kan zohkhenhnak kan cawnpiak hna ding si. Zeipoah Pathian Pathian ti zong hi pakhat aa telmi si. Mah santlai lo pakhat si. Pathian a kan pek hlei ah amah zohkhenh dingin rian kan fial kan fial ṭhanmi hi kanmah santlai lo le thathut le zeikatiah santlai zei midang midang nu nu le pa lo lomi a lo lomi kan si tim zong ka chim chih ka duh ka duhmi a si. Pathian nih ca kan pek a dik a hmaan. Nain zohkhenh khawhnak thazaang le fimnak kan pek ve hawi. Le atu an duhning profile a umter zong hi atu le kan kan dirhmun he cu ṭih a nung tuk. Tlaihhremnak ah tampi thahnawnnak lawng thahnawnnak tlaihhrem hnu ah thahnawnnak tete thil tampi thawngpang kan theih caah hi bantuk thil hi kan fanu kan fapa cung a tlun ve lonak ding caah cun nulepa he kan fimkhur a hau timi kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak ka lut hna lai. Bokepin peng kahdohnak ah ralbawi pakhat tel in sac ralkap pahra an thi tiah thawngpang ṭha kan theih. Le khuamin tete hin Kawlram lei hi har ngai caah ka van palmi tete zong kha a um lai i minung ka si ve i theithiam rak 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 ka zuam piak timi zong kha nawl chih kan duh hna. Tayin Tari ramṭheng Bako Bakoyin peng chungah rallam sialmi sac ralkap pawl cu Karen National Liberation Army KNL le ṭangṭi phu nih an kah hna i ralbawi pakhat tel in sac ralkap pahra an thi kong Bokepin peng mizapi ralkap Phakapha in ṭuanvo ngeitu nih April ni sarih ah fehter in a chim timi kha thawngpang kan theih. Le a tanglei a van langhtermi cu kan hei rel ti ma lo a khuami zong a har tuk ee. Zeidah langhter le chim ka van duh ti ahcun Kawlrampi huap in zoh tikah sac ralkap hi a sakhan an songmi a tam bak cang. Cun ralhrang a thimi zong an tam bak cang i tlaihkhih mi zong an tam bak cang. Cun ai ap mi zong an tam an tam ngai cang. Nizan tuni zong ah Falam peng ah minung pahnih an tlaih ṭhan hna mipi ralkap nih Chinland ralkap Chinland ralkap nih. Le ka van langhter rih lo kha cu tling deuh tein thaizing le van langhter te lai i Falam peng tel chin hmundang ka dang Chinram tel chin hmundang ka dang Kawlrampi huap in mipi ralkap nih sac ralhrang hi an tei ngai cang ko hna. An tha hna an tlaih hna sakhan lak piak timi lawngte kha thawngpang theih a si. Mipi ralkap sakhan an chut hna i an lak timi thawngpang nan theihmi a tlawm lai. Mipi ralkap nih an sakhan an lak an tei hna timi lawngte thawngpang theih a si. Cucaah tuzaan le van langhter ka duhmi cu mipi le mipi ralkap voidang ka chim tawn bantukin kan ṭangṭi ah cu teinak hin kan hmu hrimhrim lai. Kanmah hi kan mipi kanmah kan ṭangṭi lo i kan lungrual lo ahcun kan ral hin kan tei la lo. Kan ral teinak lam pakhat cu lungrual hi a si. Kan lung a rual lawng kan tei lai. Atu lio ah nan theih bantuk in online chung tete ah tlaihkhihnak kan Chinram chungah mino thar thazaang ralkap thazaang ṭhawnter ding tlaihkhihnak tete zong van um. Hin kong hi mawhchiatnak tete zong tampi a um. A ṭhatnak tu ruat hna usih law ṭhat a ṭhatnak in zeipaoh kan ruat kan ruat ahcun a ṭhatnak bik in kan ral zong hin kan tei ko lai timi kha tuzan ah va chim si ka duhmi a si. Tuzan kan ruah khom cing vial si law thaizing tu kan hmu ṭhan te lai. Up here, God bless you all.